nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe, ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni February shata 7 ya, laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata maga ta 10 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, dai ni na nampu, hpaw ni na namsi, ramma lamang hte nawku hpung shiga, dai a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 6, kaji 14 kaw na 29 hta na rai nga ai. Shaloi jang hkawhkam wa gaw, masha sat ai hpyen la langai hpe shangun dat nna, Yawhan a baw hpe la wa na lam hkang dat wu ai. Shi sa wa nna, htawng kata hta Yawhan a baw hpe htau kau wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Herod hkawhkam a lam, Yesu a lam hte tengman lam a majaw, Yawhan Baptista sat kau hkrum ai lam ni hpe na lu ga ai. Anhte shinggyim masha ni hta e mung byin chye gaw, kaga masha wa awng dang ai lam ni nga wa yang e, dai masha wa hpe n ju n dawng ai, manawn masham ai hte n kaja ai hku shi hpe tsun jahpoi nna, mara tam ai lam ni byin chye nga ga ai. Ya ndai Herod hkawhkam wa mung, dai zawn sha, mara n nga ai Madu Yesu hpe mara tam nga ai hpe na lu ga ai. Matut nna mung, Herod hkawhkam wa gaw, n tengman ai, n jaw ai lam hta shi a ga sadi hpe hkan shatup ai lam hpe mung na la lu ga ai. Tsawra ai shiga madat ni, myen ga malai nga ai, jaw ai lam tsun yang, mare shinggan de gawt kau hkrum ai, nga ai ga nga tim, nang jaw kaja ai tara hpe hkan sa ai wa rai yang, kaja ai wa hpe kaja ai ngu, na a n-gup aga hta gwi gwi hkrim hkrim tsun sakse hkam ya na lit kaba nang kaw nga nga ai hpe n mai malat. Shing rai, anhte a prat hta e mung, tengman jaw kaja ai tara lam ni hta gwi gwi tsun shaga tsap lu hkra shakut sa nga ga law. Ya matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, ramma lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma majaw nang ni, ndai bat na ramma lamang hta, akyu hpyi ai amu magam hta e, myit yu hpa lam ni hte seng nna kam karen ya mayu nngai. Tsawra ai ramma kanau sha ni, anhte a shani shanang sak hkrung nga ai aten ladaw ni, bai awng dang na matu shakut hkawm sa nga ai ahkying aten ni hta, Karai Kasang gaw akyu hpyi ai amu magam hta e shakut nga ai ni law law rai nga ma ai. Rai timung, nkau mi gaw yak hkak jam jau ai majaw, ngai akyu hpyi ra sai nga nna, myit kraw kaw na gaja wa hpyi mayu ai myit n rawng ai sha hpyi ai. Nkau mi bai rai yang, amu shabrai hpyi ai. Nkau mi manang wa manang jan hpyi ai mu nna hkan hpyi ai hte, nkau mi rai yang gaw, manaw manang ni na shawng gaw myit man lu hkra nga nna hpyi ai ni mung, anhte ramma ni law law rai nga ai. Dai majaw, akyu hpyi ai lam hta, anhte nawku hpung kaw na masat da ya ai akyu hpyi ga ni hte, hpa ladaw hta kaning rai akyu hpyi ga ni tsun ra ai, ngu nna hpung woi ningbaw ni kaw na mung masat da ya nga ai re. Tsawra ai ramma ni, akyu hpyi ga yawng ngu na daram gaw, Chyum laika kaw na hkrai rai nga ai. Dai ni, anhte hpung masha ni yawng akyu ni hpe e hpyi ai, akyu hpyi ga ni hpe tsun ai. Rai timung, anhte hta na nkau ni gaw, hpyi kau ai, tsun kau ai ni she malawng rai mat nga ai hpe mung, dai ni anhte ramma ni a shingwang kata hta mu lu ai. Tinang a myit masin hpe e, tinang tsun taw nga ai akyu ga hta e nbang da nna, akyu hpyi ga ni hpe e tsun taw chye nga ga ai re. Dai hku anhte hpyi taw ai rai yang, hpa akyu n hkam sha ai hta n-ga, aten htum ai hte akyu hpyi ga hpe e nsen pru hkra tsun ai nga yang, n-gup tsu ai hta lai na, hpa akyu n nga ai hpe mung, tsawra ai ramma ni, Karai Kasang gaw akyu hpyi sit shang ai amu magam hta e sadi sahka let myit yu mai nga lam shawng nnan ni shadum yu nngai law. Ga shadawn, anhte rawzi hti ai, shing n rai, myi sa hkungga hkan e anhte grau nna myit yu hpa rai nngai. Akyu hpyi ga ni hpe e tsun sha tsun taw ai, hpa akyu hpyi ga re ngu ai pyi n dum shai dat ai ten ni mung nga chye ai. Anhte nawku hpung masha ni yawng gaw akyu hpyi ga ni hpe ma kaji dan kaw nna sharin hkam la nna tsun wa ai rai yang she, akyu hpyi ga ni yawng hpe e malawng maga gaw laika buk pyi yu n ra hkra rai nna, lu tsun na rai nga ai. Kalang lang akyu hpyi ai ten hkan rai yang, tinang myit n lawm timung, n-gup kaw na shi hkrai shi tsun taw nga ai aten ni mung nga ai. Nkau ni nga yang, akyu hpyi ga tsun ai, nau lawan nna akyu hpyi ga si ni pyi n brat nna lachyum ni mung shai mat chye nga ai. Majoi mi tsun ra nna tsun ai she rai mat ai hte mung bung nga ai hpe myit dum ra nga ai. Bai tsawra ramma ni, anhte hta na nkau mi rai yang gaw, ngai akyu hpyi ai lam hta grai shakut ai rai timung, hpa akyu chyeju mung n hkam sha ai ngu nna tsun chye ai. Anhte ramma manawm nang ni shada da tsun chye ai. Ndai zawn re ai lam ni hta myit yu mai nga ai re. Akyu hpyi ga ni yawng gaw, anhte yawng a matu gaja wa akyu rawng nna manu dan la nga ai. Dai majaw, anhte akyu hpyi ai shaloi, tinang hta ra nga ai akyu hpyi ga mi rai rai, akyu hpyi ga ni hpe tsun ai mi rai rai, dai tinang tsun taw nga ai akyu hpyi ga hta, tinang a myit masin hkumhkrang ap nawng nna, gaja wa myit grit nem ai hte, sit shang let e hpyi na ahkyak madung rai nga ai. Dai majaw, tsawra ramma ni, akyu hpyi ai amu magam hpe anhte ngut taw, amu shabrai daw sha, sawn nna akyu hpyi ga ni hpe tsun ai rai yang, n loi la nga ai. Rai timung, gaja wa myit lawm ai hte e hpyi ga nga yang, n loi la nga ai mung rai nga ai. Pu bai lam ni law law anhte hkam sha na rai nga ai. Dai rai yang she, anhte hpyi ai akyu ga ni gaw lachyum rawng, akyu rawng na rai nga ai lam hpe mung tsun dan mayu ai. Bai nna, akyu hpyi ai a namchyim hpe e chye mayu yang, anhte akyu hpyi ai shaloi, tinang a myit hpe kaga de n shabra kau ai sha, akyu hpyi ngut du hkra, myit lawm ai hte e hpyi yu u. Shaloi, tsawra ramma ni, nang ngai anhte a myit masin hkumhkrang gaja wa pu ba ai hpe e hkam sha na rai nga ai. Jahtum e, nang ngai hpa hte mung n lu shadawn ai myit pyaw lam hpe hkam sha na teng sha rai nga ai. Dai myit pyaw myit dik lam ni mung, Madu Karai Kasang anhte hpe jaw ai shaman chyeju ni hta na langai mi mung rai nga ai. Tsawra ramma ni, anhte a shinggyim masha prat hta e majoi lu ai hpa mung n nga nga ai lam hpe yawng chye chyalu rai nga ai. Anhte a myit masin hpe e, anhte tsun taw nga ai akyu hpyi ga hte nan hkam sha let e tsun ai rai yang, Madu Karai Kasang anhte hpyi ai akyu hpyi ga ni hpe madat ya na rai nga ai. Dai hku n rai yang, anhte a akyu hpyi ai nsen gaw, Madu Karai Kasang kaw n du ai sha, lapran e sumwi zawn mung mat na sha rai nga ai. Bai, nkau mi tsun ai hta e, akyu hpyi ai gaw n yak ai, akyu hpyi ga ni hpe tsun nna, tinang hta ra nga ai ni hpe e hpyi la na nga nna, loi loi sha myit la chye nga ai ramma ni mung law na re. Dai hku sha nga yang, anhte hpe hpan da nna, galoi mung bausin ya nga ai Madu Karai Kasang hpe n hkungga ai hte mung bung nga ai. Madu Karai Kasang gaw hpa lachyum n rawng, bawnu n rawng, hpa akyu n nga ai wa zawn rai mat na mung rai nga ai. Dai ram n loi ai rai yang, mungkan ntsa, akyu n hpyi ai masha n nga na sai mung rai nga ai. Tsawra ramma ni, gaja wa nga yang n loi la nga ai. Akyu hpyi ai ngu hta e, akyu hpyi ga ni hpe tsun ai, tinang hta ra nga ai shaman chyeju ni hpe e hpyi la ai ni hte sha, n hpring tsup ai, shawng nnan anhte hkam la lu sai shaman chyeju ni hpe mung chyeju dum chye ra nga ga ai. Myit yu ga nga yang, anhte a asak hkrung hkawm sa nga ai ten ladaw hta e, shi Madu Karai Kasang a shaman chyeju ni hkrai mung rai nga ai. Madu Karai Kasang kaw na shaman chyeju re ai ngu hpe e hkam la ai ni dum chye ai rai yang, akyu hpyi ai lam hta mung shakut mayu ai myit ni mung grau rawng wa na sha rai nga ai. Dai majaw, tsawra ramma ni, Madu Karai Kasang a shaman chyeju hpe e n dum nna, tinang a tingkyang na matu sha myit nna hpa akyu n hkam sha ai nga nna tsun taw ai rai yang, nang ngai hpa akyu chyeju mung hkam la lu na n rai nga ai. Nang ngai anhte ndai mungkan ga ntsa naw sak hkrung taw nga ai rai yang, shi Madu Karai Kasang a shaman chyeju hte kadai mung n lawt nga ai. Dai majaw, tsawra ramma ni, nang ngai anhte ni yawng hkam la lu sai shaman chyeju ni hpe e galoi mung myit dum let, akyu hpyi ai amu magam hta grau nna lachyum rawng ai hku myit lawm hkum lawm ai hte e hpyi nem sit shang ai rai yang, nang a sak hkrung lam hta e nang ra shawng ai awng dang ai pandung lam ni hpe e teng sha lu madu wa lu na re, ngu na Makam Masham Nli magazine hta e laika ka sara Naw Naw LB ka shalat da ai hpe hti garan dat let, ndai bat na ramma lamang hpe ndai kanaw shagrin sai law. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkam madat la nga ga. Myit mada lam hpe simsa lam hku galai shai wa lu hkra, shagu shaja nga ga, nga nna Wa Sarabin tsun lai wa ai shiga, Wa Sarabin Francis kawn, kru lang na International Conference for World Balance galaw ai zuphpawng hta, anhte ni myit mada nga ai hpe atsam dat nna, tatut galaw sa wa yang, anhte a mungkan ga gaw simsa ai maga de galai shai wa na re nga nna, zuphpawng hta sa du ai ni hpang de, shi a laika hte rau saw shaga shana dat ai lam chye lu ai. Wa Sarabin Francis kawn, Hope ngu ai myit mada lam gaw, ndai kru lang na International Conference a matu, grai akru rawng nna, manu dan ai lam langai re ai hpe tsun lai wa ai. Hpa majaw ta, teng sha tsun ga nga yang, ndai zawn lamang galaw ai a marang e, dai ni na numsha lasha ni a masin sadum hpe e hpaw ya lu ai hte n-gun jaw ai lam ni law law, shanhte a atsam ni hpe myit shadut shangun ya ai majaw, galaw sa nga ai lam re ai hpe mung tsun lai wa ai. Bai Wa Sarabin Francis kawn, Cuba mungdan, Havana kaw e, lai wa sai February shata 28 kaw na 31 shani du hkra zuphpawng galaw nga ai ni hpang de, Jubili shaning a yaw shada lam rai nga ai, tsawra ai myit, kamsham ai myit hte myit mada ai lam ni hpe madung da nna, anhte marai hkum ngau shagu hta, shing n rai, uhpu uhpawng ni hta byin nga ai mayam hkak lam ni hpe shada da karan kachyan na matu, jin jin rai ra na hpe laika hte tsun lai wa ai. Shi a myit mada lam gaw, ndai zawn re ai ngang kang ai dawdan ai lam ni gaw, anhte hpe myit mada gwi ai myit hpe jaw nna, galaw sa na matu shadut ya ai majaw, majan a majaw, jam jau hkrum nga ai lam ni kaw nna, tawt lai lu nna, mungkan ga a matu, simsa lam hpe jaw ya na, myit mada lam re ai hpe mung tsun lai wa ai. Ndai zawn re ai gaw, anhte hta na diplup disha roi rip ai ladat ni hpe e koi gam kau shangun nna, galoi mung simsa wa na hpe myit mada nna, gwi ai myit hte galaw lajang nna, ladat nnan ni hte rau hpang jahtum ten du hkra, simsa ai lam hpe gawgap na matu, yaw shada let democracy hte shada da ra ai hpe tsun jahkrup nna, galaw sa na matu anhte ni hpe saw shaga nga ai lam hpe mung tsun lai wa ai. Bai Wa Sarabin Francis kawn, anhte a prat hta, anhte a shawng lam hpe e myit mada let hkawm sa ai hta, mayak law law hkrum ai ni yawng hpe karum ya na ra nga ai hpe tsun san lang dan lai wa ai. Grau nna, matsan ai ni hpe shawng, uhpu uhpawng ni hte shanhte hkum shanhte gwi ai myit ni bai rawng wa na matu, karum shingtau ai lam hte lam hpaw ya ai hku, karum shingtau la ra ai hpe mung tsun lai wa ai. Machyi makaw byin ai hte matsan nga ai ni, bai asak kaba ai hte ramma ni, htawt sit hkrum ai hte nga shara n lu ai ni, lu ging ai ahkaw ahkang sum nga ai ni hpe galoi mung anhte gaw madung da nna myit ya ra ai hpe shi hpyi shawn nga ai. Dai rai yang she, anhte kadai mung myit gareng gari n hkrum nna, shada da hkungga hkat na re lam hpe tsun lai wa ai. Dai Wa Sarabin Francis gaw, Madu Yesu tsun shadum da ai ga, nye a kahpu kanau ni hta na kaji dik ni hpe galaw ya ai gaw, ngai hpe galaw ya ai re lam hpe, anhte Hkristan hpung masha ni hpe e shadum tsun lai wa ai. Bai na, Karai Kasang a kasha ni hte anhte hta masha ni a lapran hta kahpu kanau ngu shaga nga ai num hte la marai hkum ngau shagu hpe, Karai Kasang a hkrang nsam hku nna mu chye na matu saw shaga nga ai. Dai Wa Sarabin Francis gaw, Madu Yesu hpe n kam n sham ai ni a matu rai timung, anhte ni hta tawn da ai ndai ga sadi gaw anhte hpe hpring tsup ai atsam hpe jaw da ya nga ai. Dai hte maren sha, anhte ni yawng gaw shada da kahpu kanau zawn rau nga na matu, shaga da hkrum sai re majaw, masha u ga ni a matu, anhte galaw ya ai lam gaw, anhte ni hte uhpu uhpawng a matu akyu hkam la lu nga ai lam hpe tsun lai wa ai. Bai Wa Sarabin Francis gaw hpang jahtum hku nna, anhte ni ndai kasi la shara hpe tsawra myit kaw nna sharin la ga, ngu tsun lai wa ai. Anhte masha shagu, ra kadawn ai myit mada lam hpe gawgap ga, masha u ga ni hpe bai, matsan ai ni hpe karan kachyan ai lam hpe sharin ya ga, bai na anhte a masin salum hpe hpaw nna, masha u ga hpe e shingnum ai hku hkap tau la ga, dai zawn re galaw ai a majaw, anhte ni hpa galaw ra ai hte masha ni a matu akyu rawng hpa magam ni hpe e galaw ra na hpe, chye wa lu na re lam hpe tsun lai wa lam, Vatican shiga dap hta shana da nga ai. Ya matut nna Mama Mary John male lu mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, are shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta, yungwi shadang lahpai zaw hkam shangwi shapyaw da ai, Shantung Mau Le Mi Naw Ra ngu ai, Zaiwa mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Shadau Jau Ginwang Shadau Mare Lawk Ngai kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Lunghtawng Jau Ginwang Husa Myu kaw nga taw nga ai, Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten mungkan pyaw hpa lam hta pyaw len nna, nang hpa malu masha hpe lusha taw nga ai, nu wa hpunau ni, ramma shayi shadang sha ni, manaw manang ni yawng hpe Wa Karai Kasang lam woi ai a marang e, tengman jaw kaja ai magam lam hta galaw hkawm sa ai myit malai wa lu u ga, ngu dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Tsawbung Jau Aseng, Maria Sha Ninghtawng, Hkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung hku kaw du taw nga ai Rita Bau Sang Bawk pa gaw, Miwa mung kaw hkun dinghku de nga ai Wunpawng myu sha ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na myit malai ai shalan shabran ya ai chyeju ni jaw ya u ga, Karai Kasang hpe grau nna chye chyang wa lu na matu, kyu hpyi ya dat ai hte, Ari magam gun ni yawng hpe mung grai chyeju kaba ai. Ya ten sara shagu chyam bra nga ai myu sha ni yawng myit hkri hpu ba nga kaw nna, n-gun awai shalan shabran hkap madat la lu ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Ya ten Myitkyina Jau Ginwang Yuzana Lawk 10 kaw shanu nga ai Aning Kawam Ita Ban Mun hte, Du Kahtawng kaw shanu nga ai Agu Bawm Pawlu Zau Nan Yan nau, lai wa sai shata man 10 hta lung wa shaloi, hkamja lam n lu hpe mu kau da ai majaw, ngai kaning kanam grai myit dum nga nngai. Wunglai mung n nga ai a majaw, shiga n na lu ai. Aning Ban Mun hte Agu Zau Nan ni hte ni grau grau nna ngwipyaw hkam kaja wa u ga matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Namlipa Jau Ginwang, Munglu Sha Ninghtawng Baga Rai mare kaw nga lai wa nna, ya Namsheng mare Lawk 3 kaw bai shanu nga ai. Kanbau magam bungli a majaw Pangwa ginra Anghkaw Bum kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang kaw na hkam la ai chyeju ni hpe chyeju dum ai. Mai Ja Yang Jau Ginwang, Jareng Yang mare kaw nga nna, ya Laiza kaw bai du taw nga ai Salang Nicholas Marip La Yam hkum nan hkap madat la lu ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Munggu Jau Aseng, Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya Mangshi Sandai Shang kaw du taw nga ai Jan Teresa Daw Shi Hkawn Nu gaw myit dum nga ai. Miwa mung sha mi kaw magam bungli hkawm sa taw nga ai hkawn tawng hpe myit dum nga ai lam, ndai mahkawn hte shakram dat ai. Moi ngai hte rau nga kaba wa ai Manang Jan Mahtu hpe mung shakram dat ai. Manang Jan ngwipyaw nga u ga, Bangsak mare kaw na magin jinghku ni hte hpu kanau ni, ya ten gara kaw du taw nga ai rai tim, yawng myit ai lam awng dang ai hte ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, marit myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Sai Wa mahkawn hte shiga madat nga ai nu wa hpunau mungchying sha ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Shantung mau le ngaw myit naw ra. shalaw nyu rawng. Shantung mau le ngaw myit naw ra. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.